Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kasiran taiban mubarakan fi. Syahadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim. Bil alamina innaka hamidum majid hadirin jamaah subuh rahimakumullah sebetulnya subuh hari ini jadwalnya dokter Hasan Nalawang <coughs> cuman beliau berhalangan dan memang saya saat di antara tiga naib jadi saya gantikan bertukaran jadwal <coughs> jadwal saya di pertengahan Ramadan Lagian di pertengahan Ramadan saya juga ada jadwal diskusi subuh di Masjid Cheng Ho. Jadi Allah maha, Allah maha mengatur waktu kita dan terasa sangat kelop. <tuh> Hadirin jamaah subuh rahimakullah di dalam Al-Quran banyak ayat yang apa mengarahkan kita bahkan memerintahkan kita untuk mengambil pelajaran dari berbagai perilaku binatang. Ya. Ya. Banyak sekali ayat-ayat di dalam Al-Qur'an misalnya di surah Al-Ghasyiyah. Ya, di ayat 17. Afala yanzuruna ilal ibli kaifa Apakah kalian tidak memperhatikan bagaimana unta diciptakan? Ya, kita diminta memperhatikan bagaimana unta diciptakan. Tentu, kita bertanya, "Apa keistimewaannya unta?" Bapak ibu yang bawa HP, silahkan searching di Meta AI atau di Google Search dengan kata kunci keistimewaan unta. Ya. Sekarang kita enak, sekarang ceramah, Pak. Walaupun tidak, bahan, tidak ada bahan, kalau bawa HP tinggal buka. <laughs> ya yeah. uh, coba kita searching bersama mungkin Prof Lambang bisa bantu <laughs> ya yeah. apa kata meta AI di HP kita itu ada tiga cara untuk minimal tiga cara untuk mencari informasi ilmiah satu melalui meta AI yang kedua melalui chat GPT yang ketiga melalui searching Google ya yeah. cukup mengetik kata kunci dia akan sampaikan ya yeah. <laughs> apa di sana Pak Uh, dia bilang meta itu ya kita sama-sama searching saja ya Ya, ternyata onta itu ada beberapa. Kalau di dia jawab ada 10. Luar biasa. Unta itu kemampuan bertahan hidup di gurun, di gurun pasir. Iya, artinya Allah ingin menunjukkan kepada kita, ya kita ini mungkin terkadang berada di area-area yang kritis, yang apa. Ya, seolah-olah Allah mengatakan, eh tidak seberapa aja itu, itu coba lihat ya, unta. Daerah gurun pasir tidak ada air, tapi dia mampu bertahan. Ya, jadi kalau apalagi kalau kita tinggal di Makassar, PDAM lancar, ya tidak ada alasan untuk tidak taat kepada Allah melebihi taatnya binatang. Kira-kira begitu ya. Ya, lalu unta mempunyai kemampuan menyimpan air, kemampuan melihat jauh, kemampuan berlari cepat, kemampuan mengeluarkan darah panas dan seterusnya. Uh, Hadi yang sangat berbahagia. Jadi banyak uh, ayat-ayat Al-Qur'an yang mengarahkan kita untuk memperhatikan binatang sampai mulai dari binatang yang kecil sampai binatang yang besar di surah al-baqarah misalnya ayat 26 la yastahi ayya dari salam, ma, datanfa ma ya sesungguhnya Allah itu tidak malu untuk membuat perumpamaan atau permisalan ...seekor nyamuk yang kecil sekalipun. Atau bahkan yang lebih kecil daripada itu. Ya. ya Untuk Allah menjadikan nyamuk sebagai perumpamaan. Untuk dijadikan pelajaran. Lalu kemudian dalam satu hadis Rasulullah... Uh, ...pernah bersabda bahwa... ...lauka anak lau dunia tak dilu indallahi janaha ba'dul. ba'dah masakan kafiran minha syarabun ma kata rasulullah andai dunia ini isinya itu ada nilainya senilai berat sayap nyamuk maka Allah tidak akan pernah memberikan izin kepada orang kafir untuk mencicipi nikmat dunia. Bapak Ibu, ada yang tahu berapa beratnya sayap nyamuk, Bu? Bapak. Iya, saya juga belum pernah timbang. <laughs> ya, tapi sangat ringan. Tapi Rasul mengatakan, andaikan dunia ini punya nilai seberat sayap nyamuk, Allah tidak pernah beri izin itu orang kafir untuk mencicipi dunia ini. Apa pesannya di situ? Eh, jangan habiskan waktumu untuk dunia tanpa mengingat akhiratmu. Makanya di surah Ali Imran disebut, La yaguran nakatakal lebul kafaru fil Jangan engkau terperdaya orang-orang kafir dalam kebebasannya meraih dunia, menikmati dunia. Mata ungkalil um itu ya kehidupan sementara saja. Summa ma'wahum ma jahannam. Kemudian setelah itu, setelah mereka melalui dunia, maka jahanam menunggu mereka, orang-orang kafir yang tidak mengimani Allah, tidak berbuat atas nama Allah. Ya itu hadirin yang sama berbahagia ya. Uh, jadi jangan kita silau orang-orang kafir sukses. Sukses dalam politiknya, sukses dalam dagangnya, sukses dalam bisnisnya, sukses dalam segala-galanya. Ya. ya susah menjadi juara sepak bola dan seterusnya. <laughs> ya lalu kita terkagum-kagum dan menjadikan mereka idola. Ya kalau mereka suka pakai rambut pirang kita pakai rambut pirang. Saking kita idolakannya. Ya. Maka Allah mengingatkan la ya guranna katakan lubul lazina kafaru fil Jangan kalian terpedaya dengan kesesatan mereka. Rasulullah bilang andai kan dunia ini punya nilai seberat sayanya, tapi tidak disingkan mereka untuk menikmati dunia ini. Saking tidak adanya nilainya dunia, maka Allah mengatakan aling asing. Siapa yang mau kejar, kejar. Siapa yang mau kejar dunia, dia dapat. Tidak peduli dia kafir atau tidak. Dia taat atau tidak. Dia rajin salah atau tidak. Tidak peduli itu. Siapa yang berusaha, siapa yang bekerja, dia dapat dunia. Nah itu. Kalian sama berbahagia. Banyak ya ayat-ayat di dalam Al-Quran. Belum misalnya ada ayat khusus dengan nama binatang ya dengan nama hewan surah an-naml di ayat 18 ya itu juga memperlihatkan ke, bagaimana dialog semut dengan Nabi Sulaiman ya ketika pasukan tentara Sulaiman ingin menyerbu ya lalu semut-semut yang jalan yang mau dilalui ada sarang semut lalu semut mendengar detakan kaki tentara Sulaiman raja semut bilang hei Masuk di dalam lubangmu. Ini tentara Sulaiman mau lewat. Biarkan dia lewat. Dan uh, dialog semut itu. Raja semut kepada anggotanya. Didengar oleh Nabi Sulaiman. Ini salah satu mujizat Nabi Sulaiman. Mampu mendengar. Uh, bahasa semut. Ya. Apa artinya itu? Artinya Allah ingin menunjukkan kepada kita. Jangan dikira itu binatang. Ya yes apa hadir begitu saja dia punya pengertian dan pemahaman juga terhadap statusnya sebagai ciptaan Allah dan dia bisa mensupport tentara-tentara Allah ya seperti itu kemudian ada surah an-Nahl surat lebah ya ya di situ juga Allah memberi wahyu kepada lebah. Apa kata Allah di dalam surah An-Nahl ayat 8. Dan Tuhan memewahyukan kepada lebah buatlah sarang-sarang di bukit-bukit, di pohon-pohon kayu dan di tempat-tempat di mana manusia tidak jauh-jauh dari situ. Ya. Kemudian makanlah dari tiap-tiap buah dan tempulah jalan Tuhanmu yang telah dimudahkan nah itu uh, eh, dialog Allah apa arahan Allah kepada lebah untuk membuat sarang dan makan madu yang indah-indah lalu kemudian di situ ada syarat untuk diperuntukkan buat manusia di ayat selanjutnya disebut Allah menyebut bahwa di dalam madu itu ada obat ya yang sama berbahagia masih banyak ayat-ayat lain tentang tentang kita mengambil pelajaran dari binatang. Uh, ini kalau mau dikaji per ini nanti di kultum kita lebih detailkan. Tapi subuh hari ini saya ingin lebih fokus bicara tentang uh, makhluk Allah yang namanya kupu-kupu. Ya. Bapak Ibu sekalian, kita sebagian besar di masjid ini pernah ke Bantimur timur, ya apa salah satu Bantimurung objek wisata Bantimurung permandian Bantimurung apa salah satu objek di sana yang jadi target wisata apa kira-kira Pak Udin pernah ke Bantimurung belum pernah waduh lama kamu di sini belum pernah ke sana <laughs> ya bagus kita ke Bantimurung ya salah satu objek di sana adalah komunitas kupu-kupu. Ya, tidak sah itu. Jangan merasa diri pernah ke Bantimur kalau belum menyaksikan kupu di sana. Begitu kita masuk di pintu gerbangnya, di situ apa itu? Di pintu gerbangnya adalah eh, eh patung kupu-kupu ya. Iya Nah hadirin sama berbahagia. Kalau kita perhatikan proses kejadian proses uh, kehidupan kupu-kupu itu melalui empat tahap. Tahap pertama mulai dari telur. Jadi kupu-kupu betina itu ketika hinggap di di daun-daun lalu di situ bertelur. Ya nanti kita bertanya bisanya itu bertelur di daun tidak tergelincir jatuh? Ah, ini ada kajian ilmiah ini. Ya ada. Saya sudah tanya. Meta Ai kenapa bisa ini ada kajian kimianya di sana tapi saya batasi untuk itu ya nanti nah, itu kupu-kupu bertelur lalu setelah bertelur apa yang terjadi menetas menjadi menjadi larva menjadi ulat ulat berbulu ya dan ulat ini kemudian tumbuh apa yang dikerja ulat ini dia makan daun-daun itu, Pak. Jadi di mana larva itu oh, di mana telur itu menetas menjadi larva di daun itu. Daun-daunnya sekitarnya habis dimakan ulat itu. Iya. Lalu ulat ini berbulu tidak ada orang yang senang melihatnya. Iya. Orang takut dan geli. Iya. Singkat kata tidak menyenangkan ulat dilihat, dipandang. Iya sudah merusak tanaman tidak indah dipandang maka orang yang berkunjung ke ke bantimurung tidak ada itu yang bawa ulat ke rumah karena tidak menyenangkan pak kecuali mungkin mahasiswa biologi yang untuk tujuan penelitian lalu apa yang terjadi setelah beberapa hari ulat ini larva ini makan berhari-hari satu ketika dia berhenti makan Berhenti makan, lalu masuk dalam sebuah apa yang disebut dengan kepompong. Masuk di kepompong, tidak makan lagi. Beberapa hari saya tanya air berapa lama, dia bilang satu minggu sampai tiga minggu, tergantung jenis jenis eh, larvanya atau kupu-kupunya. Ya, dia tinggal di dalam di dalam kepompong tidak beraktivitas tinggal saja di situ. Iya, laksana dia berpuasa dalam tanda kutip. Jadi rupanya larva kalau sudah kenyang masuk juga berpuasa. Nah, dia bisa bahagia, apa yang terjadi setelah beberapa pekan di dalam eh, dalam kepompong itu? Maka ulat atau larva yang berbulu ini tadi yang menjijikkan lalu kemudian bermetamorfosis menjadi kupu-kupu dari ulat yang menjijikkan bermetamorfosis berubah menjadi kupu-kupu yang indah. Kupu-kupu dengan sayapnya warna-warni, maka mulailah kupu-kupu itu tumbuh hidup dan saking indahnya menyenangkan untuk dipandang semua orang. Dan coba kita perhatikan hari ini sama bahagia, kupu-kupu itu. Apa kerjanya? Ya di kawasan bantimurung sana dia terbang dari pohon ke pohon, dari bunga ke bunga, dari tangkai ke tangkai, menghisap madu. Dan coba perhatikan, tak ada satupun tangkai kayu yang dihinggapi kupu-kupu lalu tangkai itu patah. Dia menghisap madu bukan merugikan tanaman, tapi di situ terjadi simbiosis mutualisme. Ya. Ya saling menguntungkan antara tanaman dan kupu-kupu. Kupu-kupu menghisap madunya lalu karena dia terbang dari serbuk ke serbuk bunga yang lain apa yang terjadi? Terjadilah apa yang disebut proses penyerbukan. Ya perkawinan antara bunga satu dengan bunga yang lain dimediasi oleh kupu-kupu. Ya. Jadi tanaman itu tanaman berbunga antara satu sama lain dia akan bersentuhan kawin ada beberapa cara boleh karena tiupan angin kalau ada angin meniup terbang itu serbuk nah, yang paling efektif adalah kupu-kupu eh, itu tadi kupu-kupu hinggap di sini hingga di bunga A lalu tim, pindah di bunga B dia bawa serbuk ini dia jadi mediator perkawinan sehingga buah itu tanaman itu menjadi berbuah dengan lebat. Ya, hari ini saya Lalu kemudian kupu-kupu tidak hanya indah dipandang, eh, dipandang dalam bentuk hidup kupu-kupu eh, hidup, tapi bangkai kupu-kupu pun menyenangkan dilihat. Sampai di Mentimurung sana, kupu-kupu itu ditangkap dan di diawetkan, diawetkan, disimpan dalam bingkai foto. Lalu ya para wisatawan menjadi salah satu ikon itu. Biasanya dia beli itu. Dia beli itu kupu-kupu yang diawetkan dalam jadi hiasan dalam bingkai lalu dibawa ke rumah jadi hiasan dinding. Jadi kupu-kupu hidupnya matinya disenangi oleh orang. Berbeda tadi apa itu? Awalnya eh larvanya ulat bulu tidak ada orang sedang. Jadi luar biasa Allah memberikan sebuah permisalan atau mengajak kita untuk memperhatikan hewan-hewan ciptaan Allah. Salah satu kupu-kupu dari ulat yang tidak berguna, ulat yang mengganggu, ulat yang menjijikkan menjadi kupu-kupu yang indah. Yang disenangi banyak orang dan banyak manfaat. Tapi saya buat disclaimer di sini. Yang dimasuk ini kupu-kupu adalah kupu-kupu benaran. Bukan kupu-kupu malam ya kupu-kupu malam tanda kutip. Karena ada juga istilah kupu-kupu malam, tapi itu bukan kupu-kupu benaran. <laughs> ya, hadis saya berbahagia. Uh, menarik ya, dari dari ulat yang menjijikan menjadi kupu-kupu yang banyak manfaat. Itu terjadi karena dia melalui sebuah proses, proses berdiam diri dalam kupu seolah-olah dia berpuasa. Nah, kira-kira seperti itu kita berpuasa hadirin sangat bahagia. Ya. Kita berpuasa berdiam diri untuk dalam arti free untuk tidak makan, minum. Ya, sepanjang hari selama satu bulan penuh. Untuk apa? Ya, puasa itu bukan sekedar menahan lapar dan dahaga, tapi ada hal-hal yang harus diubah. Ada hal-hal ya yang harus dirubah merubah karakter-karakter buruk sebagai sebagaimana karakter eh, ulat tadi merubah karakter buruk menjadi karakter yang baik ya dengan berpuasa diharapkan kita merubah karakter buruk menjadi karakter yang baik dan itulah yang diharapkan oleh Allah dalam istilah mutakin ya dalam al-baqarah 103 Alhamdulillah min syaitanir rajim ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun Wahai orang yang beriman diwajibkan kamu berpuasa sebagaimana orang-orang terdahulu melaksanakan puasa apa tujuannya la'allakum tattaqun supaya kamu bertakwa Hadis yang berbahagia takwa itu apa takwa itu mencakup segala karakter baik Segala sifat-sifat baik, segala sesuatu yang bermanfaat kita dengan sifat baik kita, karakter baik kita bermanfaat untuk orang lain, untuk lingkungan. Ya, itulah ciri-ciri orang bertakwa. Ya, takwa itu menjadi ya dalam istilah lain menjadi rahmat lil alamin. Wa ma illa rahmatan lil alamin. Tidak diutus Rasulullah dengan ajaran yang mulia kecuali menjadi rahmat bagi seluruh alam ya. jadi dengan treatment puasa banyak karakter yang perlu kita perbaiki mungkin sebelum puasa ya kita karakter kita kurang baik setelah puasa berubah ya kalau tidak berubah ya harusnya kita cembur dengan kupu-kupu tadi kupu-kupu itu mampu merubah karakternya. Setelah berpuasa di dalam kepompong menjadi dari ulat menjadi kupu-kupu. Hadirin jamaah subuh rahimakullah. Banyak karakter-karakter yang bisa kita rinci waktu khotbah Jumat dua Jumat yang lalu saya sudah sampaikan di podium ini beberapa karakter itu. Enggak apa-apa sedikit saya ulangi. Di antara karakter itu adalah karakter jujur. Ya, karakter jujur. Puasa itu memberi pesan supaya melatih kita untuk jujur. Betapa tidak hadirin sama berbahagia. Ya, kita berpuasa kalau kita mau bohong, kita mau curang, mau jekong, gampang sekali. Ya. Ya, kalau sekedar mau melapor di atasan kita, di rumah kita, ya, eh saya puasa padahal tadi waktu mandi sudah minum. Siapa yang tahu Bapak Ibu minum? Masuk di dapur sudah mencicipi makanan. Siapa yang tahu Bapak Ibu mencicipi makanan? Tapi kita sudah mampu untuk bersaksi pada diri dan kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa kita betul sudah betul-betul berpuasa. Artinya kejujuran di situ sudah terlatih. Nah, mudah-mudahan karakter jujur ini mungkin sebelum-sebelumnya banyak berdosa, berbohong, mengakal-akali, maka setelah puasa kita jujur. Ya, di bulan Ramadan ini, ya banyak temuan-temuan kecurangan-kecurangan, ya mulai dari oplosan BBM, yang terakhir ada di video temuannya Pak Menteri Pertanian Pak Amran. Apa itu? Dia sidak eh, minyak minyak kelapa yang dijual satu liter lalu dia ukur pakai liter dan ternyata di situ ditulis satu liter ternyata isinya 750 mili jadi sudah sekian sekian mili di korupsi ya hadir yang berbahagia nah masalahnya bagi agen-agen kita membeli minyak itu lalu kita jual ya kita turun menjadi penyebar kebohongan itu penipuan itu. Nah mudah-mudahan dengan dengan puasa ini kita bisa menjadi karakter jujur dari tidak jujur atau biasa tidak jujur menjadi jujur. Kemudian yang kedua hadis yang berbahagia. karakter apa uh, peduli ya empati dan peduli. Mungkin sebelum puasa kita tidak banyak peduli kepada sesama, kepada lingkungan, merusak lingkungan. Ya, kepada sesama kita tidak peduli, tidak saling tolong menolong, boro-boro memenolong malah hak-haknya orang kita ambil, kita rampas. Ya. Kita ambil dengan cara-cara yang licik, tipu menipu, langsung atau tidak langsung. Ya. Ini Nah, dengan dengan treatment puasa diharapkan kita mempunyai rasa peduli. Ya, betapa tidak hadir sama bahagia ketika kita puasa. Kita merasakan lapar dan dahaga. Ya, lapar dan dahaga. Nah, dengan merasakan lapar dan dahaga itu ternyata lapar dan dahaga tidak enak ya. Ya. Nah, dengan perasaan ternyata lapar dan dahaga itu tidak enak, Pak. Maka harusnya tergugah di hati kita, begitulah perasaan orang-orang saudara-saudara kita yang kurang beruntung secara ekonomi. Mungkin ada di tetangga kita, yang ada di makan hari ini belum tentu ada di makan besok. Ada di masak besok belum tentu berasap dapurnya lusa. Dan kemudian diwarnailah sehari-hari kehidupan sehari-harinya dengan rasa lapar. Ya mungkin kalau orang tuanya masih lapar masih bisa tahan kalau anak-anaknya lapar. Ya Nah, olehnya itu dengan puasa menggugah kita untuk berbagi. Ya, dengan dengan puasa menggugah kita untuk berbagi kepada mereka. Ya. Ya. Olehnya itu di dalam ibadah Ramadan itu disertai dengan ibadah zakat. Di akhir-akhir Ramadan kita bersakat. Sakat adalah simbolisasi peduli. Peduli kepada sesama. Ya, berbagi kepada sesama. Nah, jemaah yang sama berbahagia. Itulah karakter-karakter yang diharapkan untuk kita bisa lahirkan selama puasa. Ya, kalau tidak, tidak ada sama sekali perubahan. Ya, ibaratnya larva tadi masuk ke pompong, dia mati di dalam pompong, tidak melahirkan kupu-kupu yang indah. Mudah-mudahan Iya, renungan pagi ini kita mengambil pelajaran dari ciptaan Allah menggugah kita untuk merubah diri dan kita jadikan Ramadan sebagai momen perubahan diri mengarah kepada yang lebih baik. Hadanallahu yakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.